pittimit bek sroddhaban dayok dayikagunore, Buddho jator dayok dayikagunore Abhayadana Forest Monastery-ttun patturu turu umum hojpana. Sroddhaban dayok dayika, ecche mor video gan olode ejette 16 tarik, ama India calendar onusare ejette 16 tarik May mas 2022 Ingreji Buddho Purnima ejer. Buddho jador begottun bej important moha pobitro dinno olode Buddho Purnima bo. Ei pobitro dinot olode Bhogoban Buddho jormeye, Bhogoban Buddho Buddhotto gyan lab gocche aro mohaporinirban lab gocche. Prottek bojoro dokke ei bojoro do Abhayadana Forest Monastery-t ami Buddho pujo dibong, Buddho bo gadebong dole gurinei, Buddho pujo gurinei guri Buddhore gratitude, sroddha janebong aro bek poran bolar mongol kamona guribong. Senotte sroddhaban dayok dayikunore pittimit je jidu age honai gonai, jar judi hiyong, jar jidu sroddha oi, sidu Buddho pujobot, Buddho Purnimabot, purnimabo attend goro, moitri bhabona goro, Buddhore kritoggota loi. Phul pagor dinedi paile natural phul loge loge ninei ni adot guri ekko parok, dibe parok, je jidukko pare Buddhore phul dogoi, ekkore mane Buddhore pujo gorana oi. Je jaganit bot gaj agon, dol dol bot gaj agon, bot gajot paniyo dali don ei iyebot. Haron ei Bojegi Purnimot olode sei bot gajo sabat tole ikkunu bot gaj dol dol guri pada putton, nuo huji pada putte. Ei sei huji pada thanda gajor tole ei mohapobitro dinnot Bhogoban Buddho bodhi gyan lab gocche. Mui sroddhaban dayok dayikunore aro hojoli gorong, ama Abhayadana Forest Monastery-t Buddho pujot milibette ole 8:30 ba 9ta agedi do hamakkai lungo puribogi, ama idu time o bari punctual. 9tai ami Buddho pujo arambo guribong, 10:30 sen gurinei Buddho pujo sej obo, bek poran bolar mongol kamona guribong. Jara jara Abhayadana Forest Monastery-t Buddho pujot ebak, tarattun 8ta, 8:30 sen gurinei idu lungo puribogi, 9tai ami exactly Buddho pujo arambo guribong. Pittimit jidukkun amar Changma jador Buddho bab bei ma bon agon, ejo Buddhore sroddha janei. Aro ekkan mor hojoli olode, je jidu age more follow guriye, sroddha guriye manuj, ei Buddho Purnimabot ejo ekko family-ttun ba ekko poribarottun ekko ba hi jone ekko palle ekko ekko sara lagei ami. Bhogoban Samma Sambuddho bodhi gyan lab gocche ei Buddho iye gajor tole. Jonmo dharon gocche de sal gajor tole, ei dhoronor jonmo lab gocche. Mohaporinirban lab gocche de olode gajor tole. Buddhor jinghanigan mostly bor bor dinun Dharma Chakra Proborton gocche de, pottom dhormo desona dede olode gajor tole. Buddhor bor bor itihas, bor bor iyegani bekkani gajor tole gocche Buddho. Prokriti loi hottoman mijeye na elo Buddho. Senotte Buddhore sroddha gurinei bek poran bola mongol odok ei kamona loi. Phol gaj ole manye ibottun phol mul hei padok ba manye oxygen padok, thanda gurinei manye jire paron para. Ei dhoronor ekkan bhokti sroddha bappoi, pure bappoi. Jar je baganot, jar je goro area-t ekko phol gaj ok, nim gaj ok, ekko je hono ekko evergreen ba je hono ekko gaj ok, ejo gaj lago. Buddho Purnimat bile ibe mui dedicate gorongor bek poran bola mongolotte edokke gurinei. Phol gaj ok, ene batte gaj ok, el gaj ok, gaj lagile onek punyo oi, poju pokkiye phol mul hei paron, manye jire paron, oxygen pan, ei dhoronor dol poribesh dol oi. Senotte more sroddha guriye hega mone, jara mor follower, more bhokti guriye ba like minded manuj, mo logic-kani loi, mo iyegani loi jara iye monani mili, sigunore mor hojoli. Ejette bojorbo, ejette purnimabot poredi olode amar Bhogoban Buddho sasonanor 2566 bojor somibode ejette Buddho Purnima poredi. Senotte ejo ei nuo bojorbore Buddho iyer, Buddhabdo bojor ai, ikkunu do solette ibe olode 2565 bojor. Te Buddho Purnima poredi next date-tun dhurinei 2566 bojor, mane 2566 years somibode. Ejo ei iyebot dole Buddhore sroddha gurinei guri bhokti. Palle natural phul loi, natural phul no tele plastic-o phul ole odok, ninei ni Buddhore pujo gorana goi. Aro palle Buddhore gadana, jar jar gorot Buddho hat age, Buddho hattun gome clean up gorana. Ejette hille palle clean up guri dona, se dhoronor guri poriskar gurinei Buddho pujobo jahate dole Buddho hat, jar jar Buddho hat sroddhaban manuj, Buddho murti gore dore than, hiyong thai gorot onegor. Ejo prottek adamor hiyong tiyong olode helle ba pocchu Buddho Purnima, Buddho pujor agedi dol guri poriskar guri garai, sap guri garai ami ejo Buddhore sroddha janei. Bekkunor mongol ok. Bhogoban Buddhor pure teaching-an, pobitro sikkegan gore gore honai honai manjor mone mone lungokkoi. Pittimit honai gonai Buddhor ohingsar banigani, moitri banigani, universal Dhammagan Buddhor sidi porokkoi. Bek puran bolar mongol ok, bek puran bolar kolyan ok. Sadhu, sadhu.